leḥder d lemɛawna. Tudert n umdan ur tesɛi ara ssuma. Zdat unnerni ameqqran s ugar i yettḥuzan s waṭṭan-agi Covid-19. Yewwi-d fell-aneɣ ad nesnerni di lemḥadra, am wakken i d-yewwi lḥal fell-aneɣ ad nemɛawan. Rret libabiṭ-nwen, ur ttejmaɛet ara deg yiwen umkan, sxedmet lǧal ifassen-nwen. Ur ttemsalamet ara, ur ttijjit ara alarma wexxer timeɣriwin i wakken ad iddukel lferḥ. Wa ad iḥader wayeḍ, tazwara ad tɛeddi. A wid yesɛan idrimen, ɛawnet, teḥwaǧ-iken teswiɛt. Aɣet-d les concentrateurs d'oxygène, ttekkit di tiɣin n les générateurs d'oxygène sbiṭar. Aɣet-d les désinfectants, ɛawnet s wayen umi tzemrem. Ccfa s lɛejlan i gma-tneɣ Buḥla Mḥemmed akked gma-tneɣ Ftat Muḥemmed akked imuḍan i merra. Qqimet deg yexxamen-nwen, tanemmirt-nwen.